Suksma, sampun bisa ngrauhin. Nggih. Pak Kian Ono sampun kenyang-kenyang juga. Nggih. Pak, silakan ya. Aduh, lén. Lén. Acara ulang tahun Sekaduna Dharma Putra yang ke-50. Tahun. Yén cara 50 tahun kan angka yang emas. Nah, iya. Boleh ada di Bali seket. Seket. Seakhir seket ikatan. Iya, di sini saja. Kita berkumpul menjadi satu ikat untuk membentuk Sekaduna Dharma Putra yang maju untuk ke depannya. Dan sing anti Saja ampunang ragu-ragu tepuk tangan nih. Siapa yang tepuk tangan paling banyak akan mendapatkan sebuah hadiah. Apa? Sebuah rumah. Bungut sih. Seken. Rumah apa? Rumah tabuan. Sing ngaé-ngaé. Lén. Lén, lén. Jani tawang ci. Engkén. Liu nu nglantik. Pertama. Pertama, kelian Sekaduna. Kelian Sekaduna. Yang kedua. Kelian dinas. Yang ketiga. Bapak Pembina Pemuda. Ada Bapak Pembina Pemuda? Ada. Yang pertama siapa namanya? Aduh, pertama besik. Besik, ya, tuh. Tut Nyun. Oh, berarti Tut Nyun. Ada sebuah apa, center mah tuh? Asalnya Tut Nyun ngajak anu orang asing sana. Iya, kamu tuh. Oh, boleh. Nah, tamunya di mana, Tut? Ada dia? Iya. Sing ada. Boleh. Oh, ada, ada. Cek. Tuh, lihat kalau nih. Awan ci sembuh dulu. Oh. Cek. Ada? Oh, bo mulih koné. Nah, aduh, sebenarnya tamu mulih sebenarnya yang penting kurangan begini. Oh, istrinya Bu Tut Nyun? Iya. Oh, ya. Si MC tingkat provinsi ngawak nih. Nah, kalau yang MC tingkat banyak nih. Ya, wah, yang penting kan maan ngisi memeriahkan hari jadinya STTDP. Apa DP? Dharma Putra. Dharma Putra sekaligus memperingati Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-72. Saja. Nama cik dan kelian banjar saja nih. Nyen. Hari ono. Nak Jawa. Apa nak Jawa? Ngawang nak Jawa, Kadek Haryono. Kadek si Haryono nih orang kan. Ada artinya itu. Ada nama Jawa yang masuk. Oh. Hari dino. Dino. Ono berasal dari kata Jawa. Cara orang ono opo. Nah. Ada apa? Oh. Berarti ono itu artinya ada. Pada. Dino ada, artinya sebilang dino dia siap untuk ada melayani masyarakat Bogor untuk biar bisa lebih sejahtera untuk ke depannya. Oh, lawan sih. Asal si bo ngomong jumah si tutur agama kan pesuang sih. Maksud sih, ya? Yang di sisi nak luun lelas sih jawabnya. Orang-orang itu sih, lain. Yang jumah mau kuah. Yén cang dadi ngidih, peliro. Iya. Yén jani raga Sekaduna kan ada pemuda dan pemudi. Bener. Yén cara ci kan malah ngelah panak abesik. Maksudnya? Kan panak cewek. Oh. Berarti yén nyo bajang kan masuk pemudi. Oh. Jani ngaé panakné cowok sih. Maksudnya cara ci awak mana ya? Oh. Ini kan caranya. Ci bisa apa sih? Iya, berusaha pasti bisa gitu. Nah, cang ngonén carané malu. Iya. Yén ci dot ngaé panak muani, iya, ci harus menékné dari kanan. Oh, di menék uling kanan. Oh, iya. Ini carané menékné uling kanan. Seret. Artiné ngangkukné pun. Bahasa apa ngangkuk? Ci main mau bahasa-bahasa itu, ci. Ini kan maksud yang orang kan menékné uling kanan. Goyangné pun ke kanan dan né orang pun harus itu kata muani. Iya. Muani, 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 muani. Sing, main, ci. Jelas. Biar panak lu kan. Yén panak lu, menékné uli kiri. Goyangné pun ke kiri dan mengucapkan kata luh, luh, luh. Ci ngaé-ngaé, ci ngorin, cang. Ngaé panak muani, panak luh, ci pengantin. Wah, udah nganten, ngaji-ngaji nak pengantin. Makané, yang kok nggak tunangan juga, pasti ganti playboy meh. Ci ini ngaé-ngaé, kan, ci. Nah, tapi luar biasa, Pil. Ehonya di cenikin putih, Pak. Nawang itu, itu. Iya, itu. Pokoknya sih awal-awal semeton yang hadir ini adalah masyarakat Bogor. Iya. Tidak mengenal usia, ulang cenik, ulang cenik. Jadi satu. Benar. Raga nama tugas MC. Nah, MC harus sih. Oh. Apa nih? Ada penampilan akustik, akustik dari lokal. Era Band akustik. Era Band. Egi, Rojak, dan Ambo. Oh, artinya Era. Era Band. Pokoknya tawang ci né mabalih. Iya. Ajak supporter. Dadong kami teko. Pokoknya dadong-dadong lah, bukan kanonnya teko. Itu memberikan supporter patuh tekén jani raga sebagai Sekatuna yang mendukung siapa? Banjar. Banjar. Désa adat. Karena Sekatuna dan Banjar tidak boleh palas. Saja. Karena kalau ingin menciptakan Gelongkor yang lebih aman dan kondusif ke depannya, harus ada sinergi antara Sekatuna dan Banjar. Patuh secara sekanbong. Iya. Kan ngiling masih kenyang di Silungan. Artinya antara bersatu antara Gelongkor dan Silungan. Jani kan ngidang sekat bareng-bareng ngidang sekat. Ini jani artinya. Iya. Karena orang yang tua-tua, pisan kan malah kan kayaknya tuh gitu. Becik. Ling di ada ni kan lagi Dela. Dela. Lak D. Wah, coba deh. Wah, si Bang ini gitu. Ya. Méh, Déwa Ratu, luar biasa. Luar biasa. Iya. Menghitam penabur ini luar biasa. Hati saya kena beriang cen muan, ini luar biasa. Itu namanya. Tukang ngeblok paling berat. Tukang ngeblok dah? Oh. Berat itu cara penyu. Berat itu cara penyu. Ini luar biasa nih. Ini lihat saja ini. Wah, lalu. Ya, kelebihan pakai ini. Iya. Hah? Sing ada orang gitu. Semua para penabuh sampun prasida nyarengin dari. Nah, luar biasa penabuh nih. Sangka luar biasa demen ada yang ini. Iya. Diundang di acara yang luar biasa. Luar biasa. Acara bersejarah. Iya. Oh, anniversary 50 tahun. Oh. STDP. Ya, Dewi Persik. Dharma Putra. Dharma Putra. Dharma Putra. Oh, ingatnya Dewi Persik, ada yang kayak kinclong, jangan lagi itu semakin. Enggak, enggak, ini belum bagus dengro. Jangan orang belum bagus. Betul. Nah, biasa. Perkenalkan ini yang ada. Perkenalkan, oh, sangat luar biasa. Ayo, nanti di dalam semeton titiang sareng sami mriki ring Banjar Glogor. Glogor. Banjar Glogor, Ubud. Lor Tunduh, Lor Tunduh. Nah, sané mangkin nembé titiang rauh mriki ngaturang ayah luar biasa. Titiang mengucapkan selamat ulang tahun kepada Sekaa Truna Dharma Putra yang ke-50 tahun sebelumnya nih. Dan perkenalkan, tak kenal maka tak sayang, perkenalkan titiang pesengan Gék Kinclong. Gék Kinclong ya. Sekarang ada yang Gék Kinclong, ada pendek yang Gék Kinclong. Nama panjang? Anak panjangnya. Ida Ayu Radarani Claudia Shanti Asriati Semilikiti Rojali Ratu Joda Angelina Jolie. Adan panjang, adan panjang yang kena penuh arti, penuh makna. Iya. Kenapa lantang adan yang pertama Ida Ayu? Ida Ayu, ya? Ida Ayu, ya? Ulian bapak yang nak Bali. Oh. Iya, sangkal nak tampil ke grian yang nak Tu Aji Tu Biang gitu nah. Oh, Tu Aji Tu Biang, cang alih ni kemah. Dija. Apa bobok Tu Aji Tu Biang orang mencelap kampung-kampung kan ada yang tulis di sini. Di Bali-Bali yang tu. Oh, kan tu belakang, kan tu. Tu Aji, oh, kawan isi Wayan Redek. Ai, Tu Aji. Oh, Tu Aji Redek. Umut ya. Nak ngorang gitu, nak okan jegek gitu loh. Nak tampil ke griya gitu, nak Tu Aji, Tu Biang gitu. Beli jam awal, kan nggak boleh kita tak bilang sama Aji ya. Wah, bilang sama Aji. Nah, ulah sepan gitu, beli yang ujang gitu, nah sangka sendiri orang ada Aji yang Tu Aji gitu, cukup monto kan. Nah, ulah sih memang Tu Aji Redek. Oke, wala kan nak mesti dari orang. Nah. Gitu, nah. Ah, ada artinya lantaran. Ada artinya. Malah gitu ada nih, anak mayang Bali, Dayu. Dayu, Dayu. Berarti itu ada nih Ashanti. Ashanti. Yang rupanya sendiri ini kan mirip cara artis Jakarta Ashanti. Oh, iya. Tapi kebetulan masih namanya aja loh. Jauh. Ah. Bisa bahasa Jawa? Iya, pas tahunnya aku dia mulai ke Jawa, Bli. Iya. Bisa yang bahasa Jawa, paling alus bahasa Jawa tuh. Iya. Contoh bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Contohnya paling alus. Mas, mrene, Mas. Artinya? Yang mrene itu mai. Oh. Mas, merono, Mas. Iya, artinya? Yang merono artinya kemana? Oh. Ini kali kan? Iya. Mas, mrene, merono, mrene, merono. Bangke, oh, iya. Jawa nih. Nak galir. Aluh tadi bahasa Jawa. Aluh beliau. Yang bisa. Maksudnya? Mas rene mai. Mai. Mas rono kemo. Yang ngeyel mémé rono. Oh. Yang kenyel itu bahasa Jawa. Iya dah. Mas. Rene. Bahasa Bali berarti. Itu bahasa Bali belajar. Sing awak kan gitu, sing ada untuk cara gitu. Begitu ada yang Ratu Joda. Ratu Joda. Ratu Joda, nonton ulian Kak Dadong yang restoran uli India. Uli India. Sekon. Kan. Maksudnya? Setiap 5 tahun yang boleh mudik ke India. Ke India. Keturunannya nak liu saja, bapak Bali, mémé Jawa, Kak Dadong restoran India. Sakali yang tontonan paling nawang, ciri khas nak India tuh. Iya. Paling aluh mengenali nak India tuh ling gerak-gerik lehernya. Baong nih. Baong nih. Baong nih. Iya, nak munyi nak India baongnya pasti gila-gila. Oh. Contoh. Contoh. Mujhe namaskar hai. Artinya? Artinya Om Swastiastu. Bahasa India masuk ke Bali berubah. Iya. Ketum bahasa mesti jahe. Pasti bahasa India. Aman apa? Bahasa, bahasa. Sangkal busan, Bang. Iya. Dia kan telepon nah. Telepon India, "Lo kayak gitu udah di mana nih, Ge?" Gitu. Iya. Ini, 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 yang udah di pertigaan, Ge. Jangan apa, jangan gini, beli nggak tahu dia paling di mana nih, Ge, gitu. Iya. Masih nawang gitu. Kenapa didi nak bajang kan, ya, hati beli. Bajang. Iya, kéngkénang yang nak bajang, apa didi nak gitu, apa di margo gitu, beli. Ya, yang beli sabar, nah, kayaknya udah deket nih, gitu. Terus kita ketemu yang kayak ibu-ibu. Ibu-ibu. Ibu-ibu di itu, tau ngajak nak alit. Nak alitnya bohongin dari lah. Pak. Sebetulnya ya, pasti. Harus mencapannya, sudah kajun. Ada tamu India, kalau main. Ada tamu, nak saya kayak main. Berangkat itu mentakan ya, "Bu, Bu, ampura, Bu, swastiastu, yang jadi mentakan ring dija Banjar Gelonggor." Oh, niki, niki ngalér gitu. Ngalér ini mantap gitu. Oh, ngénten nggih, Bu, Bu, ampura, niki, niki, yang mentakan. Pasti okan ibu keturunan India. Jadi gitu. Soalnya bohongnya udah gila. India itu mana? Langsung ibu pesawat. Iya. Tapi India nak ayah ini bunga gitu. Oh, iya. Kadang yang sekan mau beli, akhirnya kan masih ini gitu. Sangkal yang luar biasa gen pidan tuh saya yang kene, oh, bisa mengenang Wimandra tuh cuma lewat lagu. Lagu yang Iya, lagu. Karena yang lagunya joh tuh cuma bisa lewat komunikasi. Masa? Sangkal jadi yang spesial untuk Wimandra dan spesial untuk ulang tahun ini yang ke magending. Gending apa? Magending lagu. Lagu? Lagu yang terbaik. Istilah MC malu ah. Oh, MC. No. Oke, ini semeton sami pamrakasan para uluman, keluarga besar Sekretaris Dharma Putra dan Banjar Gelogor. Mari kita saksikan artis pendatang baru di Belantika Musik Pop Bali. Pop Bali. Dengan nama asli Ketut Reguk. Nyén, nyén madan gitu. Reguk. Enak, kan kayak kinclong. Eh, bobok, eh. Ida Betara nyejer. Dija? Ditu di Pura Melanting yang kanti bobok nih. Apa buin gumi Gelogor, gumi Tengat? Ida nak itu beli. Nah, si Cang nih, nya aku besi. Nya ada nih. Gek kinclong. Ah, aduh. Eh, nanas ini. Nyén. Hah? Nyén. Ketut. Tut nyén. Reguk. Akhirnya ngaku di Gelogor kayaknya aku madan reguk. Mana gitu? Tuh nasi cang beli ya gitu. Terus saja, beli tuh ngawag kan karuan yang mengkap itu nyanjak panitia di belakang mau payas kayak bang sing tawang gitu. Jadi orang beli gitu di mulai yang reguk, reguk gitu. Ah, sehingga kita menghormati nama yang diberikan orang tua. Enak, oke, nah sehingga ya pokoknya orang yang kayak kinclong. Nah, gek kinclong. Gek kinclong. Alias gek Reguk. Iya. Nah, gek kinclong yang wanita sosialita. Eh, jelas. Akhirnya tidak ada semeton titiang sareng sami sané mangkin titiang jagi matembang. Tembang lagu spesial saking Dék Ulik sané sampun terkenal. Iya. Judulnya? Dengan judul Bangkung Amah Balé Banjar. Seken, bangkung amah gula. Oh, sinten mau balé TV nih. Aduh, sing. Kan upah aja Dék Ulik, bo. Apa? Yén bangkung amah gula kan kencing manis poloné. Men? Mending amah balé banjar suka bungutné berik ceria sing amah-amah. Ci balé banjar masih, Bang? Ing. Mana sing moko-moko berik gitu? Lihat, lihat, ganti. Ganti, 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 ganti. Dengan judul lagu yang spesial, Celak-celak Dogén. Apa? Artinya jarak jauh. Jarak jauh. Sangkal. Lagu khusus untuk Wimandra. Semoga bisa mengenang kisah kasih cinta kita. Yes. Celak, celak, celak dogén beli. Yéning beli saja kangen kén tiang. Celak HP-né, ubadin rinduné, kangguang lewat teleponan. Tias tan matunangan macacahan. Kéngkén carané pang tetep mesra. Tias sing kéngkén yén ding beli sesai nelponin tiang. Ayo digoyang. Kanggoang malu beli bagus terjuna tiang. Tusing man au ketemu. Asik. Tiang nu sibuk kuliah dini di Selat Pasih diolas dengan li nakal. Selegang malu beli di Bali makuli sambil ngantosan tiang. Di subané tiang tamat, beli ngelah umah padidi, diolas juang cetia. Ayo, nunas tepuk tangan demen sareng sami. Luar biasa. Luwung kan? Lagu toton memberikan yang nawang. Artinya yang harus sabar menunggu Beli Mandra selama 3 tahun menjadi ketua STT. Saja. Setelah totonnya nawang yang biyen berjodoh yang Beli Mandra yang nganten, yang didi, yang payu gitu. Jadi gini. Engkén. Raga bareng-bareng MC jawabnya. Oh gitu. Oh, acara liu soalnya. Acara liu. Benar. Wow. Ayo, ayo. Ya, ya, ben mending ya beli. Sangka luar biasa. Luar biasa. Wah, nak 3 hari 3 malam ngadang acara. Jelas. Sangkal nak. Nak gumi dini bawayang. Oh. Iya, jelas. Sangkal harus gitu. Harus. Kesenian ada, internasional, modern ada, lagu Bali, penyanyi Bali, liu sajan beli. Wah, artis jani makacaan ini. Artis makacaan. Iya. Oh. Ada Gék Diah Triji. Wow. Mas Sekepung. Nyaman yang. Iya, Cengblong. Oh, ada Cengblong. Di Belayu. Umah nih tuh, Noah. Ada Beli Dé Arya. Dé Arya, ya. Ada Beli Dé Arya juga. Beli Romi dan Mbok, Trio Centil. Asing. Duo Centil. Dewi Pradewi. Oh, Dewi Pradewi. Oh, iya. Oh, Dewi Pradewi. Wow, luar biasa. Liu sajan penyanyi. Banyak, luar biasa, akan dihibur sampai jam 6 pagi. Makanya antusias masyarakat untuk menyambut hari jadinya STT Dharma Putra yang ke-50. Luar biasa. Iya, luar biasa.